Selum horas madihita salhutna damang dainang nenolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus di bagasa tikyon nanay di pakuling hata ni dibata hita alay zumulu mahita marsada ni roha martanyang mahita lehoma damemi Tuhan yale Tuhan sa totok kay mardame sonang di bagasa ngulu nami todim perbadia mangudihok kami asa mardala kami di bagasan hati kurang uruhap pihan marhiti todimi asa mangatusi kami di hatamu di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Hurian ni Tuhan hatani dibata nama makulingi hita di bagasan partikianon dienek may siyat ulaw ni apostel bidusia mamuka may siya na sada masuk sa tuaya onom omahatan ni Tuhan alay sa tong dope dudap pun si Saulus asuk-pasuk dohot pamunuod dopak si siya ni Tuhan ditopok masih tuan ni malimi mangidu surat madapot ton aka perguruan na di huta Damaskus asay ihotan na jalabonon na tu Jerusalem bawa ng boru-boru pe nasa najupang akan na mangyuton agamay alay ujud dito nga dalan ibana mardonok kon huta Damaskus topumas milam sodang siyan gijang humaliat ibana jadi tinggang ma ibana tutano dungi dibigi suara na madok ibana Saulus, Saulus, buasa liliam muang, alay didok ma, isi doho Tuhan, jadi didok ibana, Yesus doau na nililiami, susah maho manadahi tura-tura, akahi terjala terhalomong ibana madok, dia mabahenok ku Tuhan dipangido roham hatani Tuhan itu ibana hehe maho bengoti mahu tai disima pabok butuho si bahenom ido pajahona hurian yang longa di bagasan Yesus Kristus hiado hutoton sada pilip anak-anak nomor judul ayahku hebat, ibuku hebat. Bahkan anggo dia ke baju dia anak teka jujut dui mata bereng tong ima semboyani. Nah, di bagasan cerita ni film ini di cerita homa songo dia sadada dana na merasa bangga, na merasa bapak na nanggugu, bapak na malu, bapak na jago, sien bapak dina asik. Jadi sautik ibana berbada tua kadonganna tordok dari mana bapakku jago. Sautik ibana marsoal tua kadonganna torhatok mengalu-alu bapak. Sebagai hid ibana maradok po bapakna alek merasa ibana bapak dalam jauh sen salah. Nah, hurian di Tuhan. Diturpu jamitat para satu hita dia pala partikian. Songonidu nang si Saulus abdorang so apostel ibana. Di bagasan pamikirion ni si Saulus masay bangga hiya do himana dihajau dion. Dietong ibana do holang Yahudi do natutu. Holang ugamo Yahudi do nasito. Nampe memang di hati hai ugamo na diakui di gonggoman Kaisar Romawi ima agama Yahudi. Di bagasan pamikirion na adong di rohani Apostol Paulus. Dan adong ugamo na asing dukon ni ugamo Yahudi. Ala na merasa bangga do apostoli maradok po di mahal ugamo Yahudi. Jela dietong ibana do akasihut to Yesus Kristus na mate tersilang di hapin or silangi.
aka naoto ima mabadibana bersemangat naing pajongjok ko naing mangujak ko naing pahotot ajaran ni ugamo ni Hajahudio. Labe mana manopot aka situa ni malin mangido surat tu nasida. Dipangido ibana ma sada surat tu waso asa marhite-hite surat waso i margugo ibana nanang mabunuh salutna aka siton Kristus. Memang di hati hai Apostol Paulus sada sisian ni Rabi Gamaliel do na terkenal hian na paling dihormati di Hajahudio di hati hai. Bahkan Apostol Filipi di hati hai dihormati do ala di parbinotuanna. Ido bahen margugo ibana bersemangat ibana si panggaron ibana nanang mangari pason halak karista borak may mana manopot huta Damaskus. Alay adorang sosa dope ibana tu huta Damaskus. Roma Tuhan manopot ibana, Roma Tuhan mamakulingi ibana, marhite-hite aha, marhite-hite cahaya manang sumilam sodang sendijangin na di bagasan ayat na patuluhan. Allah bertemu dengan Saulus melalui sebuah cahaya. Tertukak maibana, tinggang maibana. Makatai ma Tuhan tibana Saulus buasa liliama. Terjadi ma komunikasi pakatayon na intes antara si Saulus do ima debata. Jadi disukun si Saulus ma isi doho Tuhan. Idok ma audo nanililiang. Audo Jesus nanililiang mi. Disi makahiter do apostol. Disi tarjol mado ibana. Disi gabe dan sanggup bebana jongjo. Laslok di mana ma ahado nanay si pa ido ni roham. Dido Tuhan ma masuk mahobongoti mahutai. Nah, hurian na nolongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Di bagasan pamikirion ni Apostol Paulus di hati hai. Ia ugamona nasitong di bagasan hadirio di bana na mga sahon pamikirion do gogo. Dung pajupang ibana do Tuhan Yesus marhite-hite sada cahaya torsalu na pamikirion hadirion gijang ni rohan apostoli toruntur sudina dan margogo bebana nasay do ko di bana hala karisteni pargagap nasay do ko di mana hala karisteni akasi pautoto di bagasan sa dari ima gabe makaporset Tuhan ibana. Nah, purian di Tuhan. Obar tu jahan ni jamita nasa tu hita. Dia pala partikianon tak kasih dokon hamubaon di bagasan Yesus. Ahado na tarida di ujung ngolu di Apostol Paulus. Dung pajupang ibana do debata. Terjadi ma perubahan na begitu luar biasa di bagasan hadirin di bana. Nah, kita pe kesong ini dua mangina. Dung pajupang kita dung di palu Yesus Kristus kita. Dung tahapor saya Tuhan ini harus ada sebuah perubahan di dalam kehidupan kita. Nampi memang amangina. Gudang do hita la karisteno. Ko jujur do hita. Karis dari bana. Alay dak kay mana pajupang Tuhan. Karis dari bana. Alay jujur ibana losok marminggu. Karis dari bana alay jujur losok rohana majahal kita. Karis dari bana alay losok rohana martagia. Alana kekristenan di ibana hanya sebatas identitas belaka. Alai apostoli dam. Nah kita pe mono tadok ko dirita do nunga gabe Kristen. Mono tadok ko dirita nunga makaporse Tuhan.
Mari bertemu dengan Tuhan. Mari berubah di dalam kebenaran firman Tuhan. Unang adong binyak kita si Pautoto. Unang adong bihita margijang di roha. Pertemuan Paulus dengan Tuhan mengubah segala kehidupan dia. Mengubah mindset berpikirnya. Mengubah perilakunya. Mengubah seluruh kehidupannya. Maka dari sebuah perubahan itulah dia menjalankan segala sesuatu yang Tuhan kehendaki. Hitape kosongoni may amang inang nenonga di bagasa Tuhan. Ikon adong ma hamubaw di bagasa rohatta manguloy hata ni debata. Alana tusido hita di jo debata mangulan akalomo ni rohana. Namangyo amang inang marhite-hite jami taon naitakas di paboto tuhita ganuk marsada-sada sada komunikasi na dibangun apostol Paulus do Tuhan. Dido apostol ido dia mabahenok ku Tuhan dipangido rohap. Ola apostol limanukon. Aha do na dipangido rohap Tuhan. Na jujut kita nang soalnya manginangkan. Na jujut kita omma Tuhan na upangido syakko. Tetapi Paulus tidak demikian. Justru dia bertanya, Tuhan, apa yang kau inginkan daripada kehidupanku? Maka pada saat ini, ketika kita sudah diubahkan, ditikinunga mubahita di bagasa Tuhan. Naro, tak rohita tu Tuhan. Manukut ado Tuhan, na dipanggil roham siya ngunukko. Ado Tuhan na dipanggil roham siya nakaulawku. Ado Tuhan na dipanggil roham siya tonga-tonga rumah tangkapku. Marhite-hite na olo hita manukko ni madebata. Marhite-hite na olo hita manukko ni matuhan di bagasang olo. Alusan di debata mahita. Dido debatado Tuhan Yesus do imatu aposteli di bagasan turpu jami taon. Dido mahatan itu ada tibana hehe maho bongoti mahutai disima pabokku tuho si behenomo. Dong didok ko na aposteli ahama di pagdoroham si benok kutuho di dokko ni madebata matu imana hehe mau. Nah kita besok itu Tuhan pasti mengatakan kepada kita bangkitlah engkau. Yang Tuhan inginkan ketika kita mau bertanya kepada Tuhan, kita mau bangkit dari segala sesuatunya. Kita mau bangkit dari pola pikir kita selama ini. Kita mau bangkit dari segala tingkah laku kita yang tidak benar. Kita mau bangkit dari segala pergumulan kita. Kita mau mengandalkan Tuhan di dalam segala kehidupan kita. Hurian di Tuhan, nenolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Hata ni di batahun, tatotong madokot hita ganuk marsada-sada. Ya ternyata hita Kristen dakko lang sebatas identitas semata. Aleko porsia do hita songon edok kon diturpu jami taon dan au moloy madilay jol mahita Kristen dak kita na dilay tuan ido. Alini may dokotun au do Jesus na nililiambi. Isi do mabay ni maporsia apostol Paulus. Dak kita be kusongon di mamangina. Dak ko lang identitas semata ha Kristenota. Ala ikut tarida may di bagasan akan ulit ta si gadupa. Di bagasan minggu kuas mo na ganiti ada pala partikenon iman na didokon songot poso-poso na baru tubuh na wasan di susu na tama. Nakita be kosongon ima. Ikosongo poso-poso mahita na baru tubuh. Naso na adong ima sogo ni roha. Naso na adong hoso. Naso na adong late. Ala na nunga di pay baru di batas salut na hita. Marhite-hite tuata Yesus Kristus. Nunga di pay baru di batas hita. Marhite-hite holong rohana. Nunga di pay baru di bata kita ditunggu tu bagasan hasitongan asa sitok kita di bagasan akamulit. Amen martanya kita. Muliate Tuhan sombaruan nami Tuho. Di palosohan manangyon hatam songodin aposom apostol Paulus adong hamba di bana do paju pagdoto. Nakati ko songoni mali Tuhan. Nunga di bawhohan marhite-hite hama maten do hayayomu
Ada ni ajari hamil sa mangulid bagasan asin ni roham do hati goramu. Asa mauna ka hati gorak kami di bagasan mo nafsi gadopa. Mo lihat Tuhan. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Shalom. Salam sehat. Tuhan memasuk-masuk kita sa lubuk.